ima di akaboru nami. Asa tatogu hasuhututta. Tulang tak. Kita tulak Siregar. Ya Sokonya Adoli. terberberis. Boru bere bebere. Ala nong ro gora-gorani amang borutta. Asam Diboru lah mano mutusan. dihita tulak Siregar. Diboru lah mano mutusan. Adoli Tornanan. Boru bere bebere. Ala nong ro gora-gorani amang borutta sepatjai dan mangrada meda. Jong bahita putih. Borutta mama ala mano mutusan. Aku ya mang jo. Ya Allah hamu saya ada guru. Ai sokko baba amok pedi. Amok pedi. Ai sokko nama tuan aku ya bang. Dihita tulak Siregar. Pakai saramusa. Sokonya Adoli. Neng Pakai godan. saramusa. Boru bere bebere. Tu sop putih asok kerak kam. Mangrada meda. Iya, saya nonton kalah himat. Halo. Jai bulu hami Siregar mau gora hami amang boru. Oke. Hula-hula nami Siregar. Tulak siagian. Bora tulak sitorus. Hula-hula siagian. Do hula-hula nami tabunan. Sali masuk mahmud kerajaan nami. Boru lama nomor murah. Ngabang, ngeherasin kok be. Ngah. Aido saya hudok kondakin agak marjara siap borutok kita, agak upakak kita. Borutok kan lama nomu hita isan. Mau lihat dober. Iya, ama majulu isokko amung isokko ama di son. Iya, ido dawa. Iya, ngabe. Di hula-hula nami Rajai Siregar. Tulang nami siagian. Bona tulak siagian do sitorus. Hula-hula siagian. Doho hula-hula nami tabunan. Waraja nami ngamu panggil kami mano romu. Para musik nami. Nang roba hula-hula nami untuk kain bayang namak para monomon nih.
Jadi song lima tulang ke pasar tayo seperti kerot. Jadi mulai ate ma dia muna mga raja yang purnami. Jadi song ma dihita sa luhutna tulang nami perjulo siburian song nang marga siagian ala makatahon pergue ba sama redus ni roha ita raja ni tulang. Dus maruanta ba isa. Jadi songani manang tu bagian tulang aka hula-hula persia sude anon pasatay pe partikiano tuhamuna aka tulang do hula-hula ni si panjaitan nate. Jadi satay ma raja nami. Di hamuna hula-hula nami nakis regar. Gabi. Si Burian. Tulang siagian nakin. Allah. Bona tulang si Torus. Hula-hula tampuna dengan sosude raja nami. Oke. Termasuk pada sama tahir raja imamer kita tikir raja nami. Gabi ma, iro nak na pengidoan. Selain sama tulang muna situr sados doroha. Anon upasatan pepertikia tuamu ake aka tulang siturus kamang hula-hula persia. Oh lolo. Gabi ma, jadi ngaruh surat tulang siburian. Siapa nami do memang sebetulnya. Tole mama mer situasi mama tole. situasi. Oh lo, boy do tu kanon, apa lah buat? Gue itu so, apa lah buat? Jadi di hamuna raja yang baru nami. Oh lo tulang, oh lo. Di gokko do jojo, muna nung asa tami marpo guni alamuna raja yang baru. Di bagasa tikion rodo hami mabuan songon sipir ni todi. Perguepir hatan hitu tua nama dok sajapu do perguepir gudang si butong-butong hatan ni perguepir na upasata mituk susah dia be raja ni kamang boru donon nami titit do natin opa gulang-gulang gorau-rau na oti susah dia be perguepir na buat kami Tuhan di batama na patau pasato pas-pasu na Madudu. jadi donon nami masuk hatan ni tua nama dok pirmanin na poki baul-baul mapanamotan Firma to di musaluna parkelengon nami julu-julu ma dalani aka pangapuan. Madudu tulang. Sedahata ma. Jadi hupasantai ma tu warga Tulang siagian. Sadahata ma raja nami. Nga. Si Torus. Sadahata. Hula-hula tampuna sadahata tulang. Gawe aku noras. Jadi mau lihat makka raja nami hujak ko kay mabarbuepir na pinasa muna tuhami. Anggia matuturi pasu-pasu tuate ke Raja nami asal udah mahal tuh dia kata derobean. Horas sami nama calo perbuai pirsa raja di hululai. Tugas dada di raja di hululai nama kalian. Tulang nang dia kamu hululai nabi saluhna. Takaso nabi nereng muna. Namarlas ni roha hita. Alaniak katulang. Ido roha nami na roha imarupan bahwa katulang nami. Bahasa datahi mahabak raja nami. Gabe horas permusik nami. Nang lahai marupan raja di hululai nami. Main namang musik mi. Jolo.
Jadi soni mak kerajaan nami raja ni hula-hula salu. Tuk soni biharoro nami raja nami rolaman dapat tuk kamuna. Tuk suboi pa pelalas rohamu nak kerajaan nami. Takas ni moto hamu dia kapu kusun nami kerajaan nami. Alani iso tuk manarita rajai. Di sebayanon nami naroman dapat tuk kamuna. Atau raja nami si titi masuk ke pagolang-golang bay pangarauna. Soni pedal nami roman dapat tur rajai. Asima roni tata di tabai mak kapasuk-pasuna. Mas. Masih duk putih hami kerajaan nami. Gabi ma raja ni ang buru. Kami petakas do huberek kami. Diminar ni buhi dohot pematang muro hau madaputok kami. Toho mahamu pasari. So ni do ni akas itu tua. Rodo hamu pasato sobani uhum sobani ada tuhame hula-hula muna salutna. Jala marbunga-bunga do tangan nami marbulung-bulung mardonga kepeng. Ope raja ni ang buru. Dono nami maanggia madita bay Tuhan yang muna pasu-pasu nagudang marhite-hite rohana sonang tuar na parpuri dono nami masong anata ni si tua-tua na matdok dolok do nama robian hal bagot nama hal to do niagatan do robian horas ma hamuna akapamuron nami namangarayan songani ma kami hula-hula menawan Madud. jadi opera jadi yang baru alanung alas ruang nami salutna di balik pahamu maban sangap kami pe roma kami pada raton songon parmemeon tu yang akon nami Kami raja nami, kami raja nami tujuh lima bere doho Oh, lalu, Pak. Kami raja nami, Pak. itu gabi jadi songani ma nama lo nami asalau kami lau pasato pameme itu yang akon nami baik ma lotung sisia sadain
Jadi songoni maraja ni angburu diharoro nami mandapotok kamu nana pasaton meme tu yanakon nami tupe oti sosadia agia ma tugurang na pasu-pasuna donon nami ma agia ma tutongkina ma gula inu mamuna turun tabona ma sira tu ar nama ihu tayo muna ope donon nami ma ditiki otu hamuna raja nang buru nami hatan situ itu na medok titi don natin opa kolang-kolang go rau-rau na oti susah dia meme na pasatami Tuhan di batama na pasato pasu-pasuna di hamuna madu kami raja nang buru mau lihat ma di hamu raja ni hula-hula nami na katulang nami sa luhunan ng doa kabariban nami takas di berek kami raja nami di bukan ni rohamuna dinarohaw marmeme anak ng paruman nami raja nami ang giya ma di pasu-pasu tuhatay pakeon ni anak do parumay me tugad dani pasu-pasu ni tuhat tujulan darion atong raja nami bago na pangal to bedagatan di robian horas sabir muna na manjalo tugad dana di akar raja ni hula-hula na madu do sumarwata raja nami taguhin mga ulang taon nate Alo parmusik nami tinahumbal tiyo man di bantu panuhatan mana mak sitio tu ilas padomu to satan lasihu akar raja nami itor tujaban dok kamuna anu acara nami do raja ni hula nami kami horas jadi hamu akaboru ala tujabu dak katulang tado akahula-hula tada rade hamusi nah Jadi soni madiamu tulang nami siregar dot akatulang hula-hula na poso. Ala onggoy para di hami tes di tongan di bagas tu tongan di bagas mau karaja nami. Soalnya kaboru nami iboto nami para di hamu ala nako tulak tatu jauh. Pediangan ada foto kamu jauh so dia rotor dingnya. Ngabe oh jadi ima. Jadi soni itu nama dong atu tong mai ipa hopar parjong-jongona ala na jota mahula-hula tamarga itu meang na hula-hula na niabangan jadi masoni boru tong mangaraya hamu tu sona satajo hula-hula ta di hamu hula-hula nami marga situ meang naro sian sibolga partikiano kupasatai matu hamu raja nami alang ada potikina ujo hami mahamu asaromamu akaraja nami nungarade hami akapamoromo di hula-hula nami marga situ meang lasoni dohor rombongan dohor daka tulang nami namangi utusi hula-hula nami marga situ meang kupasatai wa partikiano tuamu akaraja nami di hita benarnya sudah tong marade hita di hamu hula-hula nami marga situ meang ala nunga ma dapat tikina jalong ngarade hami akaraja nami roma hamu ngarade hami manomu hamu lasoni dia karobongan namangi utusido dia katulang nami hula-hula nami situ meang narosya sibolga Jadi songon lima dihita di paparan nih si raja nih pos-pos di paparan nih cerita mga raja situ meang boru bere songon lima dongok longat sahuta raja nih huta lumobi madi sangat nih si raja hulula nami bona nyari nami raja huta uruk bona tulang nami raja huta uruk tulang nami raja huta uruk
tulang romo nami Raja Situmeang, pangalapan Raja Hutauru, hula-hula namar hamarangi, si Parmata, si Payung, Manalu, si Ringo-ringo, dot silahi sabungan, amang Raja Enak Suripada, Hobardi naung Manggora, amang Boruta Rajai Pajaita paparan itu di Bangarna, nang Majalohita, asata atur mabarisan, laman dapoton nasida, pamorota Rajai Pajaitan, taatun mabarista pajono matuson. Songonima do at sahutan nami. Nasian Tanah Ponggol. Halo. Songonima do at tubuh nami. Na dapat tami na adong di Parongilon. Boru bere. Asa ramahita di dong at tubuh nami. Si Raja ne peparan si Raja ne pos-pos. Jangan lupa like ya bosku, like, subscribe ya bosku. Kanon. Jono dia tu memberikan kamu. Ngawara aja nami ngawara di hamu. Tapajonok macot tapajonok. Hasuhuton di Jolo mak, hasuhuton. Ada paham beta sautik di sana. Nong majonok kumarapat tuhita. Tama jelas nyari. Roma mainang, Romamu. Soni ma di hula-hula nami. Ihu mamu di puli nami katulang. Seponan hari nami sa Maranggi. Pambuas ako ni. Isa majamo. Wala lang ang pola masa sa ni. Ang pola masa sa. Bok kamu inang nitadok puso inang tadok. Nama kuti inang nitadok boro amu tujolo amu. Jadi permusi kami. Ala Roma hula-hula nami. Marga Situmeang lawan pada foto kami. Kadang mapanungun na laboh ni ba.
Jadi songon lima si raja yang boru. Asa masih ada opang mahita. Oh, jadi songon kita nama nama tubuh. Asa rapi dari tinggi son. Mengadopi ulah-ulah tak. Adang tok lah suhu mengadopi dah wah. Kesudi itu tong. Oh, jadi tok marlapis kita. Aka panyara tok babe. Iya dong. Nang makatai ulah-ulah tak. Kon tapako kita marna dinding. Sudah, ibadah di sana ibu dia selapis. Bagai ibai. Oh lo, pama raja nami itulah. Jadi mulai hati mata parhorasan dihitang. Jadi songon ini wang buru, molo dah asong melok kami serurasi bulga, moloro hami tu sada huta, ba las torohan nami mendapat tongan kasih raja ni buru nami adong di tongan ni hutai. Mau lihat itulah. Jadi songon ini di tongan ni karaja ni huta, molo tupe adong na salisian dong sasue do akan masa di hutan nak pola salah kamu ambek ke guru ate. Gawe itulah ngai goda ngai laut dos dirasi benda saut. Oh lo. Jadi songon ini do dengan tubuh nami do dapat kami di tongan ni hutan. Molo na asa molo kami sian luat tadi sian si bulga songon ini jolo pas atama borasati tapas satu buru tanah dapat di sana teh. Jadi oma borasati tu boru nami boru tumeang na huda potami di hutan. Boru tumeang. Itu jaloi jo, pak na boru na pos-pos PI mulutuk saung ter. Oma borasati tu boru nami boru kali na huda potami di hutan. Boru kali ngai dia nakin. Partu jangan. Aku nakin. Oh no. Pariban nami. Oh. Jaloi kan anak. Itu radok tado hidup jalo masa igok bayan ni hule-hule. Oh. On ma borasati tu boru nami boru tauruk. Boru tauruk di hutan. Dia do boru tauruk ako. Jalo mapado mo matong. Makanan nak kihurang belga do tong ada dok mi. Oma borasati tu boru nami boru bagariang no dapat tami di hutan. Bagaria. Pado mo matong. Pasama tu pado mo tu si. Oh, boru bagariang. Soni do mo lo tor sopi ya. Jomma borasati tu boru nami boru lumba batu dapat tami di hutan. Boru lumba batu. No, adong bisa. Borasati mau tu boru nabi boru bajar nahor dapat tami di hutan. Boru bajar nahon. Oh, iya. Songoni ma do di boru nami boru lubang kaul. Boru lubang kaul adong enak ini dah. Aku hui enak. Oh ini. Jadi oma borasati tu hamu amang boru nami na dapat tami di hutan. Padua di suhut. Oh, padua di suhut. Terjalo jatuh. Padua di suhut. Aturan nanya. Nah, Oma borasati tu boru muna. Boru pacetan. Dia dia ibu boru pacetan. Boru pacetan. Dah non. Saru pada ini. Oh, dapat awai. Ayah deh. Oma borasati tu na tua ni huta na dapat tami di hutan. Na tua nami, na tua di hutan. Ulu. Oma borasati tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat, baik dia, situ kadus. Oh, kepli. Oh, ajar nama tu. Oma borasati tu Pangulan Huria nama mas. Pangulan Huria. Ini Pangulan Huria, ngai dia jalo jo. Jalo jo pasatu tu Pangulan Huria no. Oh, ngaro benar no. Oh, si Lubis. Jalo ma Ambur. Oh. Jadi, adong dapat tamu guru na orang kora aming. Bolo tu na orang tu ma pago hinai ma pasah orang boru. Itu raja nami tulang. Oh, tu raja ni hutan, nakina tu ni hutan dua pe, raja ni hutan, Malaysia. Tak pola masa di Sony raja nami. Ido. Oh, nama tuan. Jadi, soal ni bang boru, oma bang boru na orang pago hinai orang kok. Dah tercalo macam. Oh, Paula tado gitu lah. Jadi songon lima dihita. Namar dokan tubuh paparan ni si raja na pos paparan jata mangaraja situ miang. Songon lima dong di hula-hula nami. Di napasahaton boras pir hita tu si raja na mangburuta. Sonari pe upang iduhami suara siat kita parjolo hita namar dokan tubuh. Gabi majalah horas mulai tema dia mudong tubuh dong di pasar tamunai penerit tuhami dong tubuh muna na dong skill mapunggot. Jadi ala nung sipulun na kinsan boras sakti hurasa
nung sisa ada pasat boras mahita doh donga tuan eson. Jadi mangalak kami mahita hura satu tapar sangapi waktu tu tulang tak panak udah mulai deh. Songon lima tuamu, tu orang ni hula-hula nami, sebona ni hari satu hula-hula marah-marah ke pasar tami tu partikian nak katulang. Jadi setabi joang baru narohana ni dihita horong ni hula-hula asadu suruhata 81 narak secara tamita. Jadi maula tema dihamu amang baru nami raja istumiyang sian hami hula-hula muna ni narohana nami hamu mana lau pasaton akahata gabi tu pamurun nami tu ibebere nami bajin narohana nami sisa dahata mahita akamang baru. Songon lima tulak sada silo pagadong dua silo papuli, tuk sahala pe makata sudi mana buat anu lihat eh. Makata yang betamang buru. Gabe raja nami Parjolo itu mando mulai tutu hata pardenga basa di sela pangiring-iring na dihitang. Bohi patipak ya tarana bidangon di tongan lama muna. Dinang roh hamil mata fotok kamu sadarion ima dihututin na tulang nami tak kasulaking. Bibuan na tulang muna. Ima marhite boras pirnidok na tua-tua asa pirmen na poki bahul-bahul patsalongan asa pirma tot di musaluhun na pamur nami paparani si Panjaitan. Tur di bangarna julu-julu manang dia kapangomoan. Matutu raja Songon nami. lima do deke nek si pasaton nami molo hatana anu mata kasaton nami ang guru. Mau lihat raja nami. Na tua-tua sa sititi masih pagolak-golak pangarahuna tu songono pe partupana bagodang mapinasuna. Jalo hamu mamang guru. Wah, dia akaboru. Deketon si pakau majo. Itu sipak kamu juga dia lagi. Deketon. Si Boru-boru. Butama deketon. Dang ano pe tu? Ano pa ang buru? Jolo paturi hami jolo. Daw tu buru nami don. On dito borason do si panamu borason. Borason do olo. Si Pirni Todi. Ida olo sudi. Olo. Terbuat maju. Bulak ko tadok ngi raja nami. Bulak ko tadok Oh nami. bulat datok tulang. Ang buru. Jason limang buru pasar time itu partikian. Gabi, mau lihat gabi makup ina horas tepane amat tamar tua de bata. Dia mau hula-hula nami markas yang naros si bolga nasoni do di horong ngai aka hula selalu tulang kami do aka dong asa hutamu naros yan si bolga ada foto kami marka Panjaitan apa radio pason aka raja nami takas do di halasok kami di romo di bawah kamu di pasar tamu di hami parbuepir asa do nami atas sorok nama tua asa pir poki bahul-bahul pasalongan pir to dinami saluna nama jolo parbuepir sia kamu hami pamurumu marka Panjaitan lucu-lucu nang aka dalani panamotan aka raja nami Mbatutu. lasoni ma aka tulang raja nami na bahasa di bahasa tikon hobar tu aka pakatayotai adora sutau duti aka ulota molo dia kahatani nakinau pinasahamu di deke anak patong di pasar tani dung satu hami dia kasatan aka raja nami jadi ope ala takas dung dan anak do paruman nami ima burumu aong horwa dia apila-apila anak amion dohot paruman nami ede hirana partikos ede akan marna tua-tua do akan mar dong sahuta do akan martordong di patu panasida di parsiazaro jadi perguruhon ido non amang tua ikon marede do hamen non bigionnya kahula-hulai do ima akatondok tas do akatulaku ina jadi om akatulang di bahasa tikon molo tupe mangidu tiki habis satokin adora sotau duti akaulota nang marede anak do paruman nabi di bahasa tikon Nauli lang guru ope anggi jaloma ana ada dasar di lagu jala pabua tu para musik ta lagu haron anak si ada langsung masa tokin dari satu kiket paling gotang durasi 5 menit don tak pola 45 menit oh baik namang baik bagak baik nomik ngau pola bentukku pola rate Mau lihat dia musi raja yang murnami. Mulai sen dari boto marende sekolah minggu tung namalo do burunami marende. Alai tamadui asa takas pasu-pasu di debata takas nang do pasu-pasu ni hula-hulana. Tumon nami memerhite ringgit si suare. Na parjolo
Oma panogunuguon tu boru nami asabe kamu mah itu edde nauli 50.000 Jalo parume. adong dobe Dengkat jalo pa. adong dobe nama nabai Ate, ang gope adorak soy. asa tabege sora jurta olo tabana man noni asi marohana nah mikrono
Makawang buru, ya na somal mungkin di huta munaon manang nahuda putok kami, dia mataraja nang do inata suripada, naso terpatu pahami di namar meme buru, songon dia keluar na asing mulutung nama sampai di tonga-tonga ni hutaon, nung ngamar meme hami di buru nami, ima naung manjalo pamasu-masu pardongas saripeon. Molo pe so sahat tuhamu namar dongat tubuh namar hamaranggi na di luar ton dia suton. Jadi songoni masih donon nami molate. Ayo aku nak tabak dia de pesal lagu nai. Ayo oke de persiap oke de bekas lagu nai ya. Ate erong do pe. Ido Ala namang Amerik tik kinaro aku buru itu dah. oh ido mau lihat makar aja nami. Ala buah di nama tuan di huta akhir-akhir dapat dia ke pertikia mapas oh iyo 10 menit do mak jadi mau lihat makar aja nami di ulah-ulah nami marga setumeang di bagasa tikon ngatakas dipakai lauk kami dia ka uli do dengan dibasa makar aja nami ulah-ulah nami do akatulang nami di nama rede anak do parumahan nami di bahasa tikon takas do diberi kami akapabayan mo asanggiak matong boy pakion nasidai molotong masih sira acim sira dohot sisiran nalaw si persolihon nasida lasongan ini molotong law tu gula pe tong gima tong aka nani gulaan inuan manang persolihon ni nasida aka raja nami molotuk pe law gabe DP nikin rapak yon nai dapat nasida ma angsurana tujuan nyaron jadi ongkos pesawat apalagi ate oh lo apalagi pesawat law mula sogot tepat oh lo jadi mau lihat makar raja nami molotuk soni pe dia aka haroromo las rohanami di bahasa tiko dohon nai matok sorong nama tua asabago dotong nomor harto dulu nomor robian horas ma dihami ima ni majalo meme na usiahamu aka hula nami marga setumeang do aka robong asaluna tu gadana ma dihamu seu aka tulang nami nama ngalean bodi mami aka raja nami gabi jala horas ala lau dutata maulota soni madita nama donga tubu asa marari saridik kita di so la soni boru nami pada dihamu maju hudulata boru bere la soni diaka kita nama donga tubu kana boy makobasi aka ulau soni ma jadi di pengantin ala adong do pelaminan nasok pengantin isi merek majo na perasa pengantin kan asa pengantin kudulisi ala na tu sida no pasahato